Imagine there's no heaven. Will you only feel better? And if the comet takes the stage. Ένας πλανήτης, μια φωνή, ένα σύνθημα. Stand up for Ukraine. Refugees in Ukraine and around the world need our help now. Join all of us on East Street and Global Citizen as we stand up for Ukraine. We're here today in support of the Ukrainian refugees. It's a little bit funny. Ηγέτες, καλλιτέχνες και πολίτες από κάθε γωνιά της γης ενώθηκαν για να σταθούν στο πλευρό του δοκιμαζόμενου λαού της Ουκρανίας. I pledge to you, I will do everything I can to help Ukraine. Hi, I'm John Bon Jovi, and I'm standing up for Ukraine. We need you to answer the call from activists and advocates working to support refugees and take immediate action. So baby, talk to me. Σταθείτε δίπλα μας ήταν η έκκληση του Προέδρου της Ουκρανίας, Володимир Зеленський. Я звертаюсь до всіх людей світу, вільних людей, щирих людей, відкритих, добрих, із закликом підтримати Україну, підтримати українців, із закликом Stand up for Ukraine. Μήνυμα στήριξης απίθυνε και η Πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Ursula von der Leyen. Thank you all for stepping up for Ukraine. I'm very curious what the pledges will bring. Το δικό του μήνυμα για την Ουκρανία έστειλε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. When the war is over, we should rebuild what was destroyed and make it better for the heroic people of Ukraine. That is why Greece commits to rebuild Mariupol's maternity hospital. Η εκστρατεία Stand Up for Ukraine καταφέρει να συγκεντρώσει 9,1 δισεκατομμύρια ευρώ για τους Ουκρανούς πρόσφυγες και διοργανώθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τον Καναδό Πρωθυπουργό Justin Trudeau και τη διεθνή οργάνωση Global Citizen.